Nyob zoo nawb cov phooj ywg, hnub no yog ib hnub zoo hnub na, kuv yuav muab daim dab neeg no coj los hais kom tag. Zaj dab neeg uas hnub kuv hais tas zaj na, zaj tias Yob Nraug Ntsuag thiab Ntxawm Hauj Sam na. Ok, kuv muab zaj no coj los hais tau na, zaj no daim no daim thib ob na. Es nej sawv daws mloog, mloog saib yog tias li muaj li cas tom qab ntawd no ces kuv mam li los nrog peb tham ntxiv na, yog tias kuv muaj sij hawm na. Ces daim no ib daim dab neeg zoo, zaj thib ib mas kuv twb muab rau nej mloog tag los. Tsis paub tias ib txhia puas tau mloog tab sis mas ib txhia yeej mloog tag na. Zaj no yog ib zaj dab neeg zoo zoo, cov dab neeg qub qub thaum ub na. Mas yog ntawd mas sawv daws lam mloog, txawm tias hais tau zoo li cas los sawv daws lam mloog ntawd na. Yog hais tias hais tsis zoo los tsis ua cas, txhob xav li cas. Rau dab neeg no ces ib rab teb ib tsa txuj, ib leeg hais txawv ib yam me ntsis. Tej zaum thaum ub mas nyaj yog ib zaj xwb lauj, tej zaum ua mus ua los ces tom qab no ces sawv daws tej tus muaj tswv yim tshaj txawj zab tshaj ces nws muab nws zaj ntawd ua tau haib tshaj los kuj muaj na. Thiab cov muaj tswv yim tshaj ces hais tau zaj no mus tob tshaj thiab no na. Ces muaj tej tus ces nyob li peb cov ces peb tsis txawj zab ces peb tsuas yog hais raws ncaj ncees xwb os. Ces txawm hais tias tsis haib los peb lam mloog, lam mloog ua kev lom zem nyob saum huab saum cua no xwb. Es txawm tias hais tsis tau zoo los nej txhob xav li cas na. Es zaj dab neeg no ces tam sim no kuv tso rau nej sawv daws mloog tau mus na. Tso rau nej sawv daws mloog tau mus, yog muaj dab tsi no ces peb mam li tham rau tom qab ntxiv os. Ok. Lub sij hawm ntawd Yob Nraug Ntsuag txawm maj mam muab Nkauj Ntxawm daim tiab yaws, yaws, yaws rau pem toj, daim ntaub hauj sam ntawd yaws rau pem toj. Pom dheev huv, tib lub hauv pliaj dai mas dub nciab ho plaub mas ntxhee yees xwb ntag lauj, tsw ple muv ntxiag xwb ntag ces Yob Nraug Ntsuag ces tshuav tsaus muag xwb lauj. Ces Yob Nraug Ntsuag thiaj li, Ab, tas tseeb li lauj. Lub me cev ntaj ntsug mas tsis paub hais tias nqaij ib tawv ib ce mas sawv pob qawv kaw thoob hov laim pes tsiav laim tej niag laig tej niag laig pem toj ti nram ko taw npaum nkaus li uas cov ntab es nej pom cov ntab tsis tsis yus mus thab laim yuav plev yus ntawd xwb ntag lauj. Xav sam plhaw cuag rau txiv nees xob nphwv nphoov cuag npua dhua qhauv xwb los ntshai tias tsam ib teg Nkauj Ntxawm hnov los ces Nkauj Ntxawm ho qw ntuj qw teb ces hauj sam ho los muab pov kev ntaus ces yuav tuag thiab. Yuav ua cas thiaj tau ne? Nti qaub ncaug pleev rau seb. Yob Nraug Ntsuag thiaj li nti qaub ncaug muab coj mus pleev rau Ntxawm lub me pauv, tshuab ntswg hle ntswg pleev rau ces Yob Nraug Ntsuag mam tsa Ntxawm hais tias, Ntxawm, koj tsis sawv los? Kuv muab nqaij nas nqaij noog muab nqaij hauv huam noj tag, tseg qhov me koj noj, koj sawv los noj kuv mus tsev. Siv siv zog tsa muab Ntxawm tib de tav ces Ntxawm mas hnov dheev mos mos qhov muag los. Ub, ua cas koj ho de kuv? Kuv tsa koj sawv los noj mov kuv mus tsev. Ntxawm sawv tsees los xauj no, ua cas Yob Nraug Ntsuag twb muab Ntxawm daim niag tiab uas poo hauj sam yaws rau puag pem plab mog no ho tib lub niag pauv cuab lug ntawd. Ntxawm xuas zoj no ua cas npliag nplaws ho ntub ntsuav, muab kaus zog coj los saib no cov niag kua ntswg zoo nkaus cov niag phev lo li ntawd ces Ntxawm txawm tias, Ab, ua cas kuv lub ncuav ho ntub tag li no li na? Ces Yob Nraug Ntsuag thiaj hais rau Ntxawm hais tias, Ntuj Ntxawm, Ntxawm, koj pheej pw pw tsaug zog kuv tsa mas npaum cas los koj tsis sawv li ces kuv pom koj pw tib tug me pawj dav vees ho ntsej muag tawm hws txhua me chom cees ces kuv tsis thau loo kuv rab me kav tuam tshij no tsij nplho rau kuv tsis nphwv nphoov nphwv nphoov tag, koj twb tsis hnov ne, kuv twb tsa tsa koj koj tsis hnov li. Ntxawm, ab, ua niag tsov tom nyob ntsuag ntsuag, es koj nim ua tiag os? Kuv tsis ua tag las as. Es zoo cas tiag ne, kuv tus nyab twb tias mob mob kawg no es kuv mas ntshai ntshai txiv neej, puag ta kuv pom koj zaum tib tug qab tus ris thauj vaiv ho mov su su vooj ntawd mas kuv mas tseem rhiab tshaj rhiab tug kab nyuam dev diam na, es cas koj tham li ne? Ntsuag tias, yog koj mloog tsis tseeb los koj tsij noj mov kom tsau tsau plab kuv mam ua rau koj mloog ne. Zoo tas tas li ho, ntiaj teb neeg ua neej nyob rau qab ntuj no ces peb los ua neej nyob khwv khwv txom txom nyem, ua ntsoj ua ntsuag li kuv no tos tsis xav tuag los yeej vim yog pheej yuav ntshaw qhov nyuag kev sib daj sib deev sib aim sib ua ntawd xwb. Ntxawm txawm tias, dag tiag na. Kev tham kiag los muab Ntsuag niag ho huam noj. Noj ces kev noj kev tiav kev noj kev tham muaj siab noj noj mov tag ces thiaj hais rau Ntsuag tias, ab, Ntsuag, Ntsuag, es dag tiag na, ua cas kuv lub ncuav nkos ntsuav li ntawd yog koj nti qaub ncaug tshuab ntswg rau xwb pob los tiag dag na? Ntsuag tias, Ntxawm, Ntxawm, ua neej nyob rau ntiaj teb no ces yog hais tias koj tsis tau txiv neej yav niag tas las yav ntawd ntsaws yus ob ceg ces tuag zoo dua, tseem ua neej nyob khwv tas npaum no tsi na, es leej twg qhia koj tuaj nyob yoo qau li no lawm? Ces Ntxawm txawm, ab, koj hais tsav hais muaj ceem mus ntawd tiag, tsam ua es mob ne, kuv ntshai ntshai tsam mob li kuv nqeeb chob qab xib taws na. Ntsuag tias, Ntxawm, Ntxawm, luag tej tias nyuj tawv tiv nyuj kub, nyuj kub tiv nyuj tawv, qhov chaw ntawd ntuj tsim teb raug ntuj xeeb teb tsim los, ua mas zoo tshaj plaws xwb ho. Leej twg hais tias mob rau koj ne? Ces Ntxawm txawm, yog li ntawd no koj sim ua na, koj sim ua me me kuv mloog tso, yog tias mob no koj tsuav. Ntsuag tias, ua los sim ua tiag, kuv mam tshum me me tau koj mloog, koj tias mob ua mob no kuv mam tsum na. Ces Ntxawm thiaj li ntshai tas siab npaum nkaus ntshai kab nyuam dev toj siab xwb los Ntxawm txiav txim siab hlo tias tas tseeb, ua neej nyob ntshe tsam zoo li Yob Nraug Ntsuag hais tiag thiab, ua cas kuv niaj hmo npau suav qab zib ho muab tes tshum yav zoo nkaus twb tsis hnov mob, ntshe nws muaj nws lub qhov nws tiv nws tawv ho. Ntxawm thiaj nrhab ceg kuv rau saum lub niag rooj noj mov rooj pob zeb ces Ntsuag muab Ntxawm ob sab niag ceg tsa khuam nkaus rau Ntsuag xub pwg ces Ntsuag thaub loo Ntsuag rab niam tas las yav los mas loj tsis paub hais loj luaj nkaus txiv neej yawg sab caj npab ntug ho dev ntev ib dos nrig npho lub taub hau mas thais khem tob tsis tob mas leeg rau qaum qau mas sawv luaj nkaus yeej tseeb ho tib rab niag taub hau mas twb tsis ntxuav mas ntsw mov khuam ntsw hna ntxhib khuav ntau cog taub hau ua kib coj los twb nkaus rau Ntxawm pob tas ob caw qia ua nws ploj ntais puag pem mas Ntxawm mas ko tes taw kauv tag ho ko taw kauv tag ho kua muag si lawm mas ua cas sim neej no puab pem ntsia mas ntuj teb ua zog koog ho, tes taw kauv tag pob qav kaw mas sawv thoob ib ce leeg tu nrhij nrhawj saum xub qwb ti nram duav mas Ntxawm mas tes taw kauv tag mas Ntxawm mas qw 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 qw. Ntsuag tias mob los tsis yog, kav tsij rau rau siab xwb os no mas Ntsuag mas fab fo cuag mus npua qhuav dhua qhuav mas tsuas paub tias nplooj nploj nplooj nploj nplooj nploj nplooj nploj nplooj nploj cuag dab zaj sib tua sib ntaus nram nruab deg xwb. Fab fo tag nrho ces Yob Nraug Ntsuag ntxeev tiaj hlo, Yob Nraug Ntsuag mas sab tsis sab, yawg, Ntxawm, Ntxawm, kuv twb hais tias zoo no koj pheej hais tias mob no. Ntxawm mas zoo siab tsis zoo mas los tuav rawv Yob Nraug Ntsuag rab mas tsis paub hais mas hwj npaum nkaus cov niag pog laus laus ib hwj cov me nyuam yaus nyuam qhuav yug tshiab tawm hauv plab los xwb mas tsis pub ib tug yoov tsaws li mas Ntxawm mas txhob kov li lawm, qhov khoom no kuv li khoom lawm Yob Nraug Ntsuag lawm, maj mam hwj maj mam hwj xwb lawm. Ntxawm mas hwj zoo tsis zoo li lawm, plhws ntshis xwb ntag. Plhws mus plhws los pliag rov qab sawv xam nuj nuv, Ntxawm zaum ntua saud tuaj, Ntxawm rov qab muab Yob Nraug Ntsuag ntuj ib keeb thiab ua nws phua nqaij ntshis tawm du lug ces Yob Nraug Ntsuag mas yog Ntxawm sab khuaj no los tsuv lauj, tsuv tsuv muaj dab tsi mas tham lauj. Ntxawm thiaj hais rau Yob Nraug Ntsuag tias, Ob, Yob Nraug Ntsuag na, koj muab kuv ua zoo npaum li no lawm, ciaj los nrog koj ciaj, tuag los nrog koj tuag, tag kis kuv tu nra kuv nrog koj pov tsev ntag na, yuav koj zaum no li ntag, tso tsis tau koj tseg ne. Kuv tias ntshai mob rhiab no los koj hais tias tsis mob tsis rhiab li. Koj muab kuv ua zaum no kuv paub zoo nyob mas kuv yuav koj xwb ntag lauj. Yob Nraug Ntsuag, Ub, lam kam na, kuv niag tub ntsoj tub ntsuag, koj niam koj txiv luag nws muaj, kuv ua tsis tau tshoob yuav mus yuav koj, kuv tsis yuav lawm. Ntxawm, Ntiaj teb no kuv tsis paub txiv neej li, kuv laus 23 24 xyoos no koj yog thawj tug muab kuv qhib ua nws tsib phev tawm du lug no mas kuv yuav koj xwb tsis yuav leej twg li ntag. Koj qhov me khoom ko tsis yog koj li lawm, kuv tug nawb. Ces Yob Nraug Ntsuag nti tsis dim ua li cas tsis plam, tag kis Ntxawm hais rau cov niag thawj hauj sam tias, Kuv nyob tsis tau ib leeg, kuv hnov kuv lub me pob tais kaw qawv qos cuag kav liam kawm xwb, hnub no Yob Nraug Ntsuag tuaj daws tau chaw nqhis tib teb ua nws txog ntua puag Looj Hiaj Xeev Khuam ntuj ceeb tsheej sab pem ub ces kuv hnov lub ntiaj teb no me paj hmab paj ntoo tawg ntsa iab tuaj ho Yob Nraug Ntsuag txog twg ntshe kuv txog ntawd kuv tsis thov nyob lawm nawb. Ces hauj sam, Peb yog hais rau koj hais tias ua neeg nyob rau ntiaj teb peb cov hauj sam tuaj nyob no ces yog peb tsis muaj khoom zoo los tsim noob neej sib dab sib deev peb thiaj tuaj nyob xwb. Koj ib tug zoo poj niam mis chom lug pob tw dav vees koj txhob tuaj nyob no koj tsis ntseeg ne. Hnub no kuv paub lawm ces kuv mus. Ces hauj sam, Koj mus los tsis cheem os. Ces Ntxawm thiaj li tu nra ces thiaj nrog Yob Nraug Ntsuag los. Nrog Yob Nraug Ntsuag los txog tom tsev ces Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv tias, Ub, Ntxawm ua cas koj rov qab los txog ntawm koj no? Ces Ntxawm txawm hais rau Ntxawm niam thiab txiv tias, Ub, niam thiab txiv, twb yog hais tias nim no nej siab phem siab tsis zoo, nej tsis qhia kuv li thiab. Tis nyab hais rau kuv hais tias nim no txiv neej muab yus aim yus ua mas mob mob kawg no es kuv ntshai kuv thiaj mus ua hauj sam tav no. Nyob nyob nag hmo muaj ib hnub thiab nag hmo es Yob Nraug Ntsuag tuaj, Yob Nraug Ntsuag tuaj ci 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 ho huam ci nquab tsuj noj, Yob Nraug Ntsuag muab qaub ncaug pleev kuv pob tais, kuv xav tias ces Yob Nraug Ntsuag ua no kuv txawm nrhab rau Yob Nraug Ntsuag tib teg mas tsis paub hais zoo tsis zoo mas kuv mas paub piav rau nej li lauj. Me pob qa kaw sawv tag ho me kua muag si laws ho me siab me ntsws me plab me hnyuv ntxeev tag, tes taw mas kauv tag vom tag cuag npua vom hlab tso tseg xwb mas. Kuv yuav yuav Yob Nraug Ntsuag ces, muaj li ko, tau hais tias ua cas es koj cia li yuav mus hauj sam yog li ko? Ces Yob Nraug Ntsuag niam thiab txiv thiaj li mus cab nyuj cab twm coj los ua, Ntxawm niam Ntxawm txiv thiaj mus cab nyuj cab twm coj los ua Yob Nraug Ntsuag thiab Ntxawm nkawd tshoob ces hu kev txwj laus neeg tuaj ceej ces lawv thiaj tias, Ub, nyab na, tis nyab na, koj siab phem koj dag Ntxawm li ntawd. Ntxawm thiaj mus nkim Ntxawm lub neej ob peb niaj peb xyoos no. Ces muab koj cov me nyuam koj yug tau ntawm koj ib tug ob tug pub rau Ntxawm nkawd thiaj tau ua chaw txib chaw hu nawb. Ces tis nyab thiaj laib poob ob tug me nyuam tug tub tug ntxhais rau Ntxawm nkawd ua chaw txib chaw hu ua nkawd me nyuam. Yob Nraug Ntsuag thiaj tau mus ua yawm xeem txwj vauv ces Yob Nraug Ntsuag mas tus me qau loj loj ntev ntev thiab ces Yob Nraug Ntsuag tsuas nyob hauv tsev zov me nyuam ho Ntxawm mas tib tug taub hau do do ho tawv twm ub tawv twm no xwb ces hmo ntuj ces Ntxawm muab Yob Nraug Ntsuag pw ko li ko tuaj hauv qeem nruab hauv av hauv sab hauv ces Ntxawm tuaj saud ces tsaj cuag npua dhuav qhauv tas hmo tas hmo xwb ces Yob Nraug Ntsuag thiaj muab zaj dab neeg no piav pub rau kuv mloog thaum me me es kuv ho muab tham pub rau nej ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws tau mloog thiab. Koj tus kwv tij nyob rau sab Xeev Khuam mloog xwb los koj zam txim pub rau kuv thiab nawb. Muaj caij nyoog kuv mam tham cov dab neeg zoo zoo tuaj rau nej mloog. Cov dab neeg no yog dab neeg vaub tsuab qias neeg hais lus dev lus npua xwb, thov nej zam txim no ntau nej tsoom phooj ywg sawv daws. Ok, zaj dab neeg no los xaus li no na. Zaj dab neeg no kuv tus kwv tij uas Xub Soj Qab hais los tau tseg tej no. Es tom ntej no nws tseem tshuav ib co ntau ntau thiab na, kuv tseem muab tso rau peb mloog ntxiv thiab. Es yog tias nej mloog tas nej nyiam no ces nej tso comment rau qab no na. Tso comment rau qab no es kuv thiaj paub tias nej nyiam kuv thiaj paub tso ntxiv. Hos yog tias nej tsis nyiam no los tso comment tias nej tsis nyiam no xwb mas. No yog ib co dab neeg qub paub thaum ub dab neeg zoo na, cov dab neeg no na. Ntawm zaj dab neeg no kuv tsuas hais los tso tseg txij no xwb na. Tso tseg txij no xwb, lwm hnub kuv mam li tso dua lwm daim rau peb mloog. Hais rau li no rau nej xwb, thov kom nej sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb. Ok, ua li ntawd na, ua tsaug ntau, bye.